Tervist kõigile, ka minu poolt. Minu nimi on Alex Dobreluts. Olen Eesti ettevõtluskõrgkooli Mainori bakalaureuse tudeng. Plaanin sellel kevadel lõpetada. Praeguse lõputöö raames ongi siis minul selline vahva võimalus teile esineda enda tööga. Vaatame siis, mis meid ees ootab. Kriis, oht või võimalus. Ma tulin täna hommikul Tallinnasse, ma olen Tartu inimene, rongiga. Uued ägedad vahvad porgandid. Varem sõitsid diislijõul, nüüd elektrijõul, siis on mingid hübriidid erinevast seinast seina. Ja ma märkasin seal sellist vahvat asja, et kui tegemist on ekspressliiniga, siis rong igas peatuses ei peatu ja järelikult see kontrollör saab oluliselt vähem oma tööd teha. Mul oli au istuda selle sama kontrollöri kõrval ja kui me Tammsalus tegime mingi peatuse, vist ma arvan nõude peatus, siis tema tuli kõpsti püsti, pani enda sotsiaalmeediast postitused kinni, kontrollis uute inimeste piletid ära, 5 minuti pärast oli tagasi mu kõrval, avas sotsiaalmeedia ja sõit jätkus väga mugavalt edasi. Vot. Aga ma ise olen võib-olla natukene sellisem teistmoodi, noor inimene, mulle meeldib öelda, mulle väga meeldib ajalugu ja ajaloost erinevad sellised tsitaadid, aforismid ja mõtteterad. Ja ma alati, kui ma esinen ka mingite osadega enda inimestele, siis mulle alati neid meeldib sisse tuua. Ja te ei kujuta ette ka, kui palju on erinevaid mõtteid tarkade inimeste poolt kriiside kohta. Järelikult on vist palju kriise olnud maailma ajaloos. Aga ma tahaks alustada tänast nii-öelda siis sellist esitlust Ameerika endise presidendi varalahkunud Kennedy tsitaadiga, et hiinlased kasutavad 2 pintslitõmmet, et kirjutada sõna kriis. Üks tõmme kuulub selle jaoks, et ära märkida oht ja teine selle jaoks, et võimalus. Kriisis tuleb olla valmis ohule, aga tuleb märgata ka võimalust. Mis võimalus oli dinosaurustel mitukümmend miljardit aastat tagasi? Enne seda, kui asteroid nad kõik siit minema pühkis. Võib-olla väga suurt võimalust ei olnudki, oli suur oht. Tuleme keskaega tagasi, katk Euroopas. Kujutage nüüd ette, et te olete haige, voodis, täna. Tulevad ilusad, ägedad, meeldivad arstid valgetes kitlites ja siis minge mõningad sajandid ajast tagasi ja siis teie perearst on selline. Mitte kõige vahvam kriis, ma arvan. Ja kõik, kes täna hommikul tulid siia ägedasse ööpikumajja autoga, teid ootab ka ees kriis, kui te peate minema oma autot tankima. Et sellised kütusehindasi pole vist olnud sellest ajast, kui mina oma haridusteed alustasin. Vot niimoodi. Aga tegelikult on niimoodi, et Andy Andrews, kes on New York Timesi bestsellerite autor, on öelnud, et kõik elud, kõik inimesed kogu aeg on siis kas kriisis, tulevad kriisist välja või liiguvad kriisi. Ja siis ma tahtsingi küsida teie käest, kallis publik, kes te olete täna hommikul siia ööpikumajja kogunenud, et kus teie olete praegu enda eludes? Olete te kriisi minemas, siis te võib-olla seda ei tea. Kas keegi tuli eile mingist kriisist välja? Kas keegi praegu on mingis kriisis? Mehed, kesk- ja kriis ei loe. See pole midagi. See on kõigil kohustuslik vist. Et mõelge korra selle peale. Ja arvatavasti need samad kriisid jagunevad erinevatesse eluvaldkondadesse. Kes on ülemused? Peate vastutama enda osakonna eest. Kes on emad, isad? Teil on pojad, tütred. Peate vastutama nende eest. Ja nii edasi, ja nii edasi. Aga mis see kriis siis päriselt teie jaoks tähendab? Täitsa julgelt praegu publikust. Julge pakkumine. Härra Pintsakus. Hästi lihtsustatult on tegemist siis olukorraga, mis ei ole standardne.
hea, kui me oleme selleks valmis, üldjuhul ja hea, kui me oleme sellele mõelnud, tavaliselt see kriis tuleb, me ei saa oma plaani järgida, aga me oleme vähemalt mõelnud ja siis me asume seda lahendama jooksvalt. Nii see on. Mis teil endal võib-olla oli selline kriis, mis kohe meelde tuleb? Olete üldse kriisis olnud kunagi ära? Kuna ma olen selle valdkonna inimene, siis ma vähemalt olen kursis, mismoodi need asjad käivad. Aga neid kriisi on erinevaid ja küsimus on selles, kuhu me selle lati tõmbame. Iga ebastandardne olukord ei ole kriis. Kriis on sealt koha pealt, kus nüüd me ütleme nii, et meie võimalused, jõud, ka finants ei pruugi sellest olukorda nagu lahendada ja lahendusteni jõuda. Ehk siis see, mida mina defineeriksin kriisina, ma arvan, et sellist kriisi ei ole. Kõik on keerulised olukorrad, aga need ei ole kriisid. Väga optimistlik suhtumine, mulle meeldib see. Siit poolt keegi, neiud, kas see kriis on siis, kui kohviaparaadist saab kohvi otsa? Isegi kui sa oled sellega kokku puutunud varem, see on ebamugav või et mis ma nüüd teen ja sa tavaliselt ei käitu üliratsionaalselt alguses, siis loed 10 ja siis ilmselt võib-olla loodetavasti hakkad ratsionaalselt käituma. 10 sekundi pärast võiks olla kohvi tagasi kohviaparaadis. Jah, eks ta täpselt niimoodi ole, et publikust juba kõlas ära ka, et mis ma iseenda lõputöö raames siis olen järeldanud seda, et kriis on midagi, kui toimub järsk muutus, mis tekitab ebakindlust ning nõuab päriselt kiireid otsuseid. Kohvi saab otsa. Paulings või Löfbergs Liilia. Kiire otsus. Kohvi ju tahaks. Ja kõikidel nendel kriisidel ka, mis te nagu olete nimetanud, enda peas olete mõelnud eraelust, tööelust, dinosaurustel elutsükkel, kütusindadel elutsükkel, ka katkul elutsükkel on kõikidel enda elutsükkel ja tegelikult kõik hakkab pihta millestki muust kui väikestest punastest lipukestest. Ehk siis tegelikult kõige lihtsamad asjad on hoiatusmärgid. Keegi juba kurdab. Nagu ma aru saan, siin saalis on enamus inimesi IT-valdkonnast. Inimesed, kes võib-olla igapäevaselt puutuvad kokku päris palju arvutitega, aga välistatud pole ka inimfaktor. Arvuti, kui palju ta teile kurdab? Niivõrd kuivõrd, aga inimene oluliselt rohkem. Eskaleerumine, probleem kasvab. Samm peale seda, plahvatus. Hoiaks Jumal, et keegi meie seast siit Katrin Lusti ja Kuuri hammaste vahele ei satuks. Sest muidu olete te meedias number 1. Ja siis tekib haripunkt kõige suurem surve. Inimesed tahavad vastust. On need äripartnerid, on need inimesed teie all, teie üleval, teie kõrval, on need investorid, mida iganes. Ja siis seesama vahva taastumine kriisist, kus te võtate reha ja kriibite kokku kõik, mis on alles jäänud. Inimfaktor. Ülemiste linnakus üle 400 ettevõtte, üle 18 000 spetsialisti, kes teevad aastas 2,5 miljardit käivet. Mis te arvate, mis on šansid, et lähiajal tabab Ülemiste linnakut kriis? 18 000 erinevat võimalust igal päeval. Eks ole? Jaa, palun, härra. Kas kriis võib tabada siinset väga huvitavat toitlustusettevõtteid? Miks? Sellepärast, et õhtul ei toimu siin nagu mingit tegevust praegu. Kuna ei ole, eks ole, mingid külaliskorterid arvestataval määral ja olen isegi hädas tudengite pärast, kuna neid tuleb saata Ülemiste keskusesse sööma lõunat, eks ole, eriti pühapäeval või laupäeval. Et ma ei tea, võib-olla läheb nendel põnevatel toitlustajatel väga hästi, ma ei tea. Võib-olla ma eksin, aga mul on niisugune väike aimdus, et järsku ühel hetkel mõni paneb poe kinni. Ehk uksed. Jaa,
väga hea diskussioon, ma tegelikult võtaks isegi siin 2-3 minutit ja räägiks sellest, et kui ma iseenda lõputööd kirjutasin ka, ma valisingi Eesti sellised osad iduettevõtted, osad suurimad ettevõtted, osad jaeketid ja mul endal tuttav töötab sellises ettevõttes nagu Bolt, kõigile teada-tuntud. Ja mida Bolt teeb enda siis Bolt Marketi poole pealt on see, et ta pakub ettevõtetele sellist võimalust, et ta maksab kinni vahe, et inimesed tuleksid sinna sööma tipptunni välisel ajal. Need samad pühapäeva õhtud, need samad teisipäevased õhtud. Ehk siis Bolt enda taskust hüvitab selle sama vahe, kui ettevõttes, restoranis, poes, kohvikus on inimesed tööl, aparaadid käivad, tuled põlevad, aga kedagi seal ei ole. Ehk siis Bolt oma kriisikommunikatsiooniga, kriisijuhtimisega tegelikult päris palju paneb energiat ja ressurssi sinna sisse. See on neil selline startup programm, iduprogramm. Ta on olnud juba üle 2 kuu platsis. Siseinfo kohaselt võin öelda, varsti kaob see programm ära ta ei tasu. et kasutage seda võimalust siis praegu läbi Bolt Marketi süüa odavalt sellistes kohtades tipptunni välisel, kuhu võib-olla muidu ei satu. Aga nüüd, kui inimfaktor kõrvale panna, siis tehnika. Homme on äge päev, reede. Te olete seda kaua oodanud. Te koguni esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, saate tänasest ka jagu ja siis on reede. Kell saab 5, lülitate arvuti välja, lähete koju ja siis peale kella 6 läheb mölluks. Süsteemid maas. Rikked, kliendi toega, kõik muu. Kes vastutab? Kas ettevõttel on olemas päriselt käitumismuster? Kes tuleb reede õhtul tööle? Kes kommunikeerib kriisi? Mõttekoht, ma arvan kõikidele. Aga mis on kindel on see, et kui info liigub kiiremini, väljaspool ettevõtet, kui seespool ettevõtet, siis võite 2 käega peast kinni hoida, sest et on kriis. Kui te arvate, et midagi peaks kommunikeerima, välja arvatud seda, et kohvi on kohviaparaadist otsas, siis on käes kriis. Siis peaks kommunikeerima. Kui kommunikatsiooni pole, on tühimik. Ja nagu te kõik teate, loodus tühja kohta ei salli. Ehk siis inimesed ise, teie kõik siin saalis, härradel pintsakute taskus, preilidel võib-olla jopetaskus, käekotis, on selline 5x10 sentimeetrit aparatuur. Ja läbi selle sama telefoni teie saategi seda sama kriisi, seda sama kommunikatsiooni edastada. Saate tekitada enda versiooni ja nii edasi ja nii edasi. Et kui teie inimesed kuulevad kriisist, uudistest ja kõigest muust väljaspool, siis saate järgmine kord uue võimaluse õnnestuda. Vot niimoodi. Sest et me kõik teame neid olukordasi, kui päriselt tahakski 2 käega peast kinni võtta ja ongi käes see reede õhtu või laupäeva hommik ja asjad ei jookse nii nagu peab. Tähtajad kukuvad. Ei ole kõige lõbusam olla. Aga siis tuleb appi ei keegi muu kui meie suur sõber sotsiaalmeedia. Kellele on see Facebook, kellele LinkedIn, kellele Instagram. Need kanaleid on päris palju. Ja mis on tore sotsiaalmeedia puhul on see, et sotsiaalmeedia ise tegelikult kriise ju ei loo. Aga sotsiaalmeedia võib teha nad palju nähtavamaks. Sotsiaalmeedia puhul, mida tasub arvestada kriisikommunikatsiooni korraldades, mõjutades, on see, et palju olulisem on kiirus ja intensiivsus kui täiuslikkus. Selle järelduse peale ma jõudsin enda lõputööd kirjutades ja tehes intervjuusi. Et inimesi huvitab see, kui kiirelt nad saavad ettevõtte poolt infot. Vahet pole, kui vähe seda on, aga see peab olema aus ja viivitamatult tulema, mitte see,
et tuleb suur A4 essee või inimestele lausa kriisijuhtimise päevik. Aga päev hiljem, kui kriis on juba möödas või rahulikult eskaleerumas sinna haripunkti poole. Ja seesama ligipääsetavus, mis teile kõigil käepärast endal on. Sest et kui teie ei räägi, räägitakse teie eest. Kas keegi on täna hommikul teinud sotsiaalmeediasse mingi postituse? Vaevalt, aga kui te võtate sotsiaalmeedia lahti, täna on tehtud väga palju postitusi. Nii et see on teie valik. Kas teie inimesed kuulavad teid, näevad teid või kedagi teist? Ja veel üks vinge asi seoses kriisi juhtimisega, kriisikommunikatsiooniga on see, et nüüd te ei räägi inimesega personaalselt. Te ei loo sellist connectionit, mis võib-olla on läbi meili, läbi telefoni, nagu meil teiega praegu. Kriisikommunikatsiooni sotsiaalmeedias tehes te peate aru saama, et tegemist on avaliku esinemisega. Teid näevad, kuulevad kõik. Seda saab teie vastu ära kasutada ja ka vastupidiselt, see peab olla väga hästi teie poolt. Sest et kriis kokkuvõttes ongi üks suur usalduse test. Pannakse proovile teie enda võimed, pannakse proovile teie enda oskused ja siis vaadatakse, kuidas te sellest välja vingerdate. Nii et mõelge, mis on teie vastus erinevatele kriisidele, mis teid ohustada võivad. Mustrid ja tegutsemine. Need kriisid, mis meid kõiki tabavad, arvatavasti pole juhuslikud. Kui te õpite ära mustri, kuidas kriis saab alguse, mis olid need kriisi kommunikatsiooni puhul 6 erinevat sammu, on oluliselt lihtsam kriisi hakata ennetama, millest räägib järgmine esineja. Aga teil võib-olla kõigil on olnud elus, tööl, kuskil mujal selline inimene, kes võtab asju väga flegmalt. Ärme tee sääsest elevanti. On jah näitajad punases, küll lähevad rohelisse. Küll kõik korda saab. Ma näen publikust väikseid muigamisi, peanoogutusi, et ma arvan, kõigil on seda olnud ja seda tuleb ka. Ja võib-olla me oleme ise sellised inimesed, kes võtavadki asja vähem olulisemalt. Aga kuidas tegutseda siis, kui kriis käes on juba see, et ausus ja inimlikkus loovad tegelikult tugeva usalduse. Usalduse, mis jääb kestma. Usalduse, mis veeb läbi terve kriisi kanda päris tulemust. Usaldus, mis loob tugeva suhte. Ja päeva lõpuks usaldus ongi ju kõige alus. Teie usaldate enda tööandjat, tööandja usaldab teid. Tuleb kriis, kommunikeeritakse nii hästi kui võimalik, kriis lahendatakse. Aga kriis ei saa kunagi vältida. See on osa igapäeva elust. Vahet pole, kas me räägime organisatsiooni tasandil, äri tasandil, eraelu tasandil. Sest kriis pole kriis ise, vaid see, kuidas sellele reageeritakse. Veel ei ole kõik, ma räägin veel. Aga see oli lihtsalt nii vahva pilt, mis juhtus siin samas mõni kilomeeter põhjasuunas. Põlema läks suur pakendikeskus. Enda kulul väike nali töötab alati. This is not the end. Analüüsisin enda lõputöös erinevaid postitusi ja küsimus teile. Kui teie nüüd ei teaks, et tegemist on Rimi Eesti Facebooki postitusega, mida ütleb suur Rimi Eesti silt seal üleval valgel taustal, siis mis te ise arvaksite, kes on selle postituse autor? Mida siin edasi tahetakse anda? Neiu Roosas.
kuna ma olen isiklikult neid reklaame näinud, kui need postitati sellel 2024 aastal, siis noh, kuna ma tean, millega on tegemist, siis mina saaks aru, et see on Rimi reklaam, sest et ta jääb sinna kõige ette ja nad tulevad ise meie juurde. Kas ise märkasid Vivatbeti reklaami, Maxima Prisma reklaami ka? Köitis see sinu tähele? Kõike nägin, kõik detailid ülevalt hakkan pihta, jõuan alla välja. Kas kisub kirjuks? Ei kisu tegelikult. Me oleme harjunud sellega, et meil on palju infot, nii et mina olen suur sotsiaalmeedia kasutaja, nii et kogu aeg kõik vilgub seal. Okei, väga hea. Et sulle see dopamiini kogus on piisav. Väga vahva, okei. Aitäh. Ma peaks hakkama kõigepealt vaatama, mis on see esimene kiht. Okei, Prisma, teine kiht, Maxima, siis tuleb kuskilt Prisma. Ma pean süvenema, see võtab liiga palju aega. See on kirju, saab paremini. Oluliselt paremini saab. Ma ei taha kulutada oma aega nii palju selle asja jaoks. Ma oponeerin jälle oma korda, et minu mõttes tekib siin väga hea dialoog, mis selle konkreetse näite puhul pigem toimub. Et see dialoog ja me kõik teame, et see tekkis nagu kihtide haaval, et seda oli tegelikult täitsa lõbus jälgida. Ja kuna Rimi on siin esiplaanil, siis jah, see kuidagi loogiliselt nagu jõuab siia ettepoole. Ehk siis jah, antud juhul see dialoog minu mõttes toimib. Või isegi siin ei ole, siin on trialoog või kuidas seda nimetades. Et turunduse poole pealt ma oskan öelda seda, et Maxima sai aasta turundusteo selle eest, et nad nii kiiresti reageerisid Prisma reklaamile. Väga vahva. Mul on selline tunne, et kamba peale me oleme üks päris tark seltskond. Kõik teavad natukene ja sellest piisab. Et täiendades Liisi mõtet, siis tõesti võib-olla taustainfo kohaselt niimoodi, et siis see reklaam ei tulnud niimoodi, et ta tuli ühe portsuna, aga ta hakkaski tulema sammu haavalt. Et see sama Rimi Volkswagen Photoshopit tegi siis sinna ette peale seda, kui Prisma ja Maxima omavahel olid sattunud sõnasõtta. Ja mida sotsiaalmeedias ikka kõige põnevam lugeda on erinevad foorumid ja kommentaariumid. Ja te oleks pidanud lugema seda. Selver, pange enda sõnaga sekka. Coop, miks teie midagi ei vasta? Ja nii edasi, ja nii edasi. Ja otse loomulikult. Lidl, kuna hakkab teie parim suvi? Ja nii ta läks, ja nii ta läks, ja nii ta läks. Et nagu me praegu siit aru saime, ongi erinevatele inimrühmadele, erinevatele inimestele mõjuvad erinevad postitused väga palju erinevalt. Mõned loevad siit välja väga hästi selle, et Rimi tuleb minu juurde isiklikult. Mõni loeb välja selle, Vivatbetis on suur soodustus. Paneme rahad hakkama. Kõigi jaoks midagi erinevat. Kirju, niivõrd kuivõrd, infomüra, niivõrd kuivõrd, aga töötas. Ja see on peamine. Järgmine vahva postitus, mida analüüsisin. Kui börsi hind teeb meile mustaks, siis vali kindel roheline. Enefit Eesti. Ma vist ei taha teile meelde tuletada, palju oli teie jaanuari-veebruari kuu elektriarved. Siis kulub väga palju võileibasi ja kohvi, et see stress tagasi maandada. Aga nähes sellist reklaami, valgel taustal, mõnusad, rohelised värvid, mis peaks tekitama usaldust, mis peaks tekitama looduslähedasust. Mis mõtteid tekib publikul? Härra. Mina värske elektriauto kasutajana, eks ole, olen ka nüüd, vaatan, kas oleks vahel Enefiti teenused vaja laadimiseks kasutada. Minule tundub selline reklaam,
jah, niisuguse esmase emotsiooni loomiseks on ta ilus, aga ma tahaksin ikkagi hoopis detailsemat numbrilist analüüsi, eks ole. Noh, võib-olla see on nagu elukutse viga, et nagu oled harjunud nagu äriga tegelema ja investeerima, et nagu ainult rohelised pallid ei veena. Jah. Enda lõputöö käigus mina sain aru, et vali kindel roheline tähendab, et vali Keskerakond. Et kõikidele on see väga palju erinev. Nii et veel kord, tuginedes enda lõputöö diskussioonidele, intervjuudele ja kokkuvõtvalt see lõputöö kokku võtta, on väga hästi näha, et sotsiaalmeedias peab olema julge, peab olema kiire, aus, läbipaistev ja see, kes võtab riske, võidab, on pildis, kes mitte, see on lihtsalt roheline pallikene. Head inimesed, ärge laske head kriisi raisku. Mina tänan. Aitäh! Aleksile. Kui ei tule küsimusi, ma küsin ise, et sa tegid pika uuringu ja hästi palju süvaintervjuusid erinevate suurte ettevõtetega, et kas sul oli mõni üllatus ka, mida sa tahaksid meile rääkida? Väga hea küsimus. Ma arvan, et suurimaks üllatuseks, tuginedes lõputööle, rääkides erinevate ettevõtete sotsiaalmeedia spetsialistidega ja siis ka tarbijatega, kes need samu postitusi nagu ise sotsiaalmeedias nägid, oli see, et infomüra on tänapäeval nii palju, et kui see postitus ei olegi kuidagi atraktiivne, et kui seal ei olegi päriselt midagi, mis haarab tähelepanu 1, 2, 3 sekundiga, siis see lihtsalt kaob kõige muu alla ära. Et Facebookist on tore näha, kui palju inimesi päriselt seda asja näinud on, palju sinna reageeritakse, kes seda jagab, kes sinna kommenteerib ja kes mitte. Näiteks seesama Pakendikeskuse maja, mis põles, This is not the end, sai väga palju kuulsust juurde, tegid enda kulul iroonilise nalja. Sama hästi oleks võinud teha Enefit Green ise postituse, palju oli nende tööstuse elektriarve ja kommenteerida juurde, et kuulge, see, mis teil on, see pole midagi. Et tuginedes nagu sellele lõputööle, ma ise tõesti tunnen, et võidab päriselt see, kes on pildis kogu aeg intensiivselt, kes viskab nalja ja kuidagi haarab inimeste tähelepanu. Igavad postitused, need ei jõua mitte kellelegi.